Bawipa cu Abraham sinah langhnak in a rung phan i ṭih hlah tiah a ti. Na thinphang hlah Abraham tiah a ti. Cun a pahnihnak ah kei cu na zei ka si lai ti na phaw ka si lai i na laksawng a nganpi lai a ti. Bia pathum a pekmi cu pakhatnak ah zei ṭih hlah pahnihnak ah na phaw ka si lai pathumnak ah na laksawng a zei lai nganpi a si lai a ti. Mah hi thil pathum hi mah bia pathum hi Pathian nih Abraham a chimh i ṭih hlah na thinphang hlah kan umpi ko ti hnemhnak biafang hi 365 Baibal a um ti an ti i an lak ning cungah khan ai hngat i si lai cu. Ṭih hlah kan umpi ko na thinphang hlah timi Pathian sin a rami hnemhnak aw hi 350 tiang a um an ti. A kawl hrahram ahcun a um ko lai. An lak ning tu kha zeiti biafang tiang nih an lak kha cu phundang si. Ṭih hlah na thinphang hlah kan umpi ko ti hi Bible ca chungah 365 um ti an ti. A si a si si ahcun kum khat ah ni zeizat dah um? Ni 365 um i nifate hi Pathian nih a kan hnemh zungzal tinak a si. Pathian nih nifate hi ṭih hlah, na thinphang hlah, kan hnemh ko, kan umpi ko ti hin nifate a kan hnemh zungzalnak a si ti hi nan philh lo ding ah ka duhmi si. A pahnihnak ah ṭih hlah ti cu Abraham nih a theih tikah a fiang ngai. Lot zong um ti lo, amah lawng a si tikah chawlava vialte kha a kaltak dih fawn tikah ṭih hlah ti biafang a vun theih tikah a fiang ko. Pahnihnak zong hi na phaw ka si lai ti cu na cungah thil ṭihnung a rat sual a si si ahcun keimah nih ka inn hmasa lai tinak a si caah a fiang fawn. Na phaw ka si lai ti cu thal a rat si le keimah nih king lai lo i ka phaw a simi Pathian nih in lai. Mi nih an ka thangchiat si le cu thangchiatnak bia cu keimah nih ka ing lai lo i ho nih dah in lai? Ka phaw cungah a tla lai ti kha Abraham nih a fiang bakmi si. Kannih zumtu vialte zong hi phaw kan ngei ve i cu kan phaw cu hodah si awk si? Jesuh hi kan phaw a si ve awk si. Cucaah mi nih an in thangchiat sual a si si ahcun cu thangchiatnak bia cu ho cungah dah tlak awk si? Kan phaw a simi Jesuh cungah tlak awk si. Hodah a thinhun awk si? Kan thangchiat tikah hin hodah thinhun awk si? Hodah thinhun awk? Jesuh a tlaknak na phaw a simi Jesuh kha thinhun awk si. Sinain kan i piangthar pawl cu mi nih an kan ti tikah hodah thinhung? Kanmah kan thinhung i kan ung ciammam i nawl len zongah nawl tei ti hlah. An inn ahcun rian an ka fial ahcun ka bawmh hna lai nain an inn ahcun rawl pei cu bar bak hlah. Pasal cio. Nawl le an kan timi cu zei zei theng ka si lo. Ka nu le ka pa, ka ṭa pa hmanh nih an ka ti bal lo ma ti hin. Na ṭa le na pa nih cun an in ti fom hnga i na ṭa le na pa cu fom na lakah. Ṭa le pa cu a kan dawtu an si. Ṭa le pa nih cun zeitin dah biachia cun kan ti fom hnga. Na ṭa le na pa an si lo caah cun pei biafak cun an in ti fom cu. Bia he kan i fahpi kho taktak i kan i fahpi tuknak a ruang cu phaw kan ngeih lo caah a si. Phaw kan ngeih lo ma si maw? Phaw kan ngeih kan i philh ca dik a si ti hi nan sinah chim kan duh i mi nih an in thangchiatnak a si zongah fir an in puh zongah a zei a zei an in ti zongah ho cungah dah tlak awk si? Kan phaw simi Jesuh cungah tlak awk si. Nang na thin awk zeihmanh um lo. Hodah thin in awk si? Jesuh tu kha duh si le a thin va hung seh law Jesuh tu nih sik awk um si le va si hna seh. Teirul cham awk um si le amah Jesuh nih teirul va cham. Nang kha dai tein um peng ding zei buai ding si lo. Mi hrawkhrol an in ti zong si le ho kha dan sawh na phaw simi cungah dah tlak nangmah cungah tla lo cu. Mi hi biatak hi fiang lo na thin a hung kho hrim hrim. Kei na hi ka thin hun lo nak sau ngai ngai. Zeiruangah ka thin a hun bik tiah cun thawngṭha biatak ning cang lo i an chim bak duh ahcun a ralṭha bak mi ka si. Ho paoh hi mithmai zoh lo bakin a suainuai ngammi, a huammi zong ka si. Cun ka zumhmi hi ka fiang bak fawn. Ai fiangmi lakah hin ai fiang pawl ka si ve. Mah cun zumhnak kong tu cun ka ral a ṭha ngaingai. U zong ka kher lem lo Pathian bia si ko ca. Nau zong ka kher lo. Aho zong hi kan kher theng hna lo. Pulpit zong ka kawl bak lo Bawipa bia ruangah cun. Ka kher bak lo Pathian bia ka hmu ning cu. Eh unau na timi hi a hmaan bak lo hi Bible ah ma cun pe ti ko cu tiah dawtnak te he kan correct bak ko lai. Sinain zeidang tisa bia ka ti lo ka thin a hung hrim lai lo. Nawl zong ka hau lai lo. Kei nawl ka hau lo. Zeiruang nawl nawl ka hau lo de chun ka chungah thlarau mi nih khan a ka nawl cia zungzal. Ka ngaihchiat caan ah ho nih dah a ka hnemh? Ka chung ummi thlarau nih khan a ka hnemh caah nanmah i ra hnemh le nawl kha tampi a herhmi ka si lo. Cucu piangthar cu kan si awk a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si.